Hello, loi le paite ho, tuchung hin The Boat kiti Korean drama movie khat explain ana bol kit tau hite. Hiche movie a hi kum 70 a upa khat le nungah chapang kum 18 khat kicheng ding hinkho ana man lhon dan explain ihin bol diu ahi. Hiche channel a dinga hi amasapen nahile lungset in like, share, subscribe nana kibol dingin amasan kahin tem masan ahi. Film explain chu ana pan tau hite. Film hung kipat na hin vadung lentah lailung khat na kong ship khat ahung kimun. Hiche a hin kum 70 a upa khat amin Takashi kitipa hi ana chengin ahi. Ama hin numei chapang khat hi aneo a pat hiche kong sunga hin ana kivah in, hiche nu hin kong sung tilou khopi sung lang hi ana mu kha lou ahi. Hiche nu min hi Emma akitin, chule Takashi natoh ahi. Ahung vahle ho, amasang hinkho diu ana vetpeh jin, nungah Emma kithopina a pat miho masang ding hi ana vetpeh a ana seipeh ji ahi. Chule Takashi hin miho masang ding iti ana vetpeh ham itile, ama hin Emma hi kong panga hin loi lingin akivolsah jin, thalchang thum veivei akap jou teng, Emma chu hung ji a Takashi hi ipi thu ahiloule amasang ding avetpeh ho chun ipi ato diu ham ti chu Takashi hi ahung seipeh ji a, chujou teng chule Takashi hin amaho chu aseipeh son ji ahi. Iga het diu khat chu Emma hi kum 7 ahi a pat Takashi hin aji ding mong mong a hiche kong sunga hi ana kivah dan ahitai. Hiti hin phat chu ahung che che in, hetman lou kah a hin Emma hi ji nei thei chule kum 18 lhing ding ahitah jeh chun, Takashi in jong kum 18 ahung lhin ding nikho chu ana simsim jeng jin, hinjong kaji ding nu hi min eilahpeh khante tin jong ana kisonglel jin ahi. Ajeh chu ama ivet le donghoi neo chitchet, Takashi ivet le tehsepu tobang jeng ahin, hiti hin tehsepu Takashi hi kisonglel pumpuma aum laitah ahin, agel bangbang ahin phat sot lou lajin, mi ni pa cha, achapa min hi Kenzo akitin, amani jong Takashi teni umna kong sunga chun kholjin in ahung lhon tan ahi. Hiche gollhangpa Kenzo le Emma hi kicheng thei bep ahi lhon jeh chun, akimuto masat pen lhon ahivangin, ana kihesa, ana kingaisa abang jeng lhonin, Kenzo in jong headphone a la ahin ngai chu Emma in amu phatnin, jangpen in achen, hiche Kenzo in la ahin ngai headphone chu alahpeh in, aman angai jeng tan. Hinlah Kenzo in Emma melhoi asomai ngui siusiu chu aven, ase lunglai akipasah jeh chun, imacha sei talouvin ana mo anuisat jeng tan ahi. Hitia lungguh thim thu lelpatna din Kenzo in jong Emma koma chun, hoilaiya school nakaja, ichan nasim ham, tin melhoi Emma chu adong tan. Hinlah Emma chun imacha seilouvin ana mo anuisat in, hitia aum lai pettah lhon a chun, tehsepu Takashi chun lungphamo thimtah in, aji dia agelnu Emma chu ahung puidoh tan. Hinlah Kenzo in vang imachan ana gelpon, ajeh chu Emma dinga hi Takashi hi apu khat tou hinte tia ana gel ji ahi. Hitia ahung vahle jouse chun gihna ding ahetlou jeh uva chun hiche kong sunga chun ahung vahle jouse ana gihkhom un. Jana hin Kenzo in jong don ding tui chu agahol tan, hitia agavahle lena ahin, tehsepu Takashi chun melhoi tah Emma nou chitchet le donghoi silsel chu ana silpet agamun. Hitia tehse khat in nungah melhoi tah khat amasanga asil chu Kenzo chu alung adong lheh in, iti dana hitia hi tehse khat in nungah khat asil jeng thei ham tin ana gelin ahi. Jingkho ahung vah ahin, aman jong apa koma chun thil umchan ho chu aseijin, alungdonna thu ho chu adong tan ahi. Kenzo pa in jong Takashi le Emma hinkho thusim chu aboncha keijin, achapa Kenzo chu ana seipeh soh kei tan. Hichea pat ahin Kenzo jong alungthim ana sen ahi. Ajeh chu Kenzo hin jong melhoi Emma hi kichenpi tei ding ti hi lungguh a ana gel a, ana lungset ahi jeh a chu alungthim ana se dan ahi. Hiti ahin hetman lou kah a chun Kenzo teni pacha jong ache phat lhon lhing tan. Ahinlah Kenzo in hiche melhoi lanu Emma chu adalha lel kheh in, hiche phat na chun Kenzo in jong melhoi nou chitchet Emma chu ahet phone ho chu apen, nuisat uvin dalhah ago tan. Hitia aumchan lhon chu Takashi in ahin mudoh kit phat na chun ana lunglhai kit tapon ahi. Takashi in Emma toh akichen lhon tengle Emma hin hiche von ho hi kivon nante tin, kengkoh jat jat le von jat jat hi achohpeh in ana koipeh in, chutengle ama hin Emma kum 18 ahung lhin kal ngah lel in, nikho le date ho chu ana simsim jengin ahi. Ahinlah Takashi in Kenzo le Emma kimuto tengle alunghan ji ho chu Emma in agel in, ken jong khopi sung lang khatvei beh gamu nge tin, Takashi koma pat na chun jamdoh ding ana gon. Kong neo khat na ajamdoh got pet laitah hin Takashi in Emma chu ahin mun, Emma chu agalepui kit tan ahi. Phat chomkhat jouva chun Kenzo le apa jong Emma teni umna langa chun ahung kit lhon tan. Emma in jong Kenzo teni hung chu amu phat in ase lunglai chu kipana ana lo dim tan, hinlah Takashi dinga vang chun ahinkho chu genthei nan akibesah cheh cheh in ahi. Ahinlah vangset umtah khat chu hiche jan a hin jong tehsepu komin Emma chu ana geh tapon, alungset angailut Kenzo kom lang joh chun ana geh tan ahi. Ajing a hin tehsepun jong Kenzo chu ana kinahpi tan. Hiti hin Kenzo koma chun tehsepu in ana sei tan ahi. Emma hi aneo a pat na kaji dinga genthei tah a kana kivah ahin, nangin nikhat nini sunga bailam khencha neihung lahpeh got hi hoiya thu dih ding ham atile, Kenzo in jong, keiman ama hi anu le apa kaholdoh peh ding, nangin numei khat hitia naji dinga nagel vanga anu apa koma thum louva nahen hi thil dih ahipoi tin ana sei kit in, hiti chun ana kinah lhon tan. Takashi jong alunghan val phat na chun athalpi chu agaladoh in, Kenzo chu kaplih jeng ding tin agel tan ahi. Takashi in Kenzo kaplih ding ati laitah hin, nungah melhoi tah Emma chu Kenzo masanga chun ahung kido jeng tan. Hiche jeh a chun Takashi in jong Kenzo chu ana kaplih thei tapon ahi. Hitia chun Takashi in aji dinga agelnu Emma chu ana tuh jou talou jeh a chun, Emma in jong Takashi koma chun, gancha tho bon kikai thei louva mihem tho nakai got ham tin ana house tan. Chutengle Emma in hiche tehsepu Takashi hi angei phlep tah hi khatvei jong ana behpeh khah tan ahi. Takashi in aji dinga agel Emma chu Kenzo masanga pat na achan lou ding chu ahetan. Emma in jong Kenzo chu hinkho lhungkeja kichenpi dingin jui ding ana gon, kong neo khat na hin ana kijam go lhon tan ahi. Takashi in jong, Emma in eidalhah le kei ipi kahin lo um am tin alolin khao ana hen in, hiche Kenzo teni konga chun khao chu ana hen beh tan. Kenzo le Emma jong mun gamla tah aphah lhon phat na hin, phatlot chang louva chun akong lhon chu ahung kinga tan. Amanin jong ipi thu hitam tin ave lele jeng lhon in, phat chomkhat jouva chun hiche khao chu ahin mudoh lhon tan. Emma in jong tehsepu in alungset angailut chu ahin hechen mong mong tan, hiche jeh a chun kisih pumin lonlhi long chut chut in tehsepu Takashi chu akol jeng tan ahi. Hiche jouva hin Takashi le nungah melhoi nou chitchet Emma chu kicheng dingin ahung um lhon in, amani jong kong neo khat na hin akitol mang go lhon in, hiche nia hin Takashi in von achohpeh ho jouse chu Emma chu ana vonsah in, phat chomkhat jouva hin amani jong kichenna chu ana nei ngal lhon in, ahinlah Emma imut kah a hin Takashi hi hitin ahung kigel kit tan ahi. Keiman Emma kakichenpi vanga hi hinkho lhungkeja nopna vang um deh ponte, hinkho lhungkeja genthei tah a hinkho nomlou tah kamanpi sangin keima hi kithat jeng tange tin ana kigel lhan. Athalpi chu achunglang ana kap in, ama jong twi sunga chun achom lut in, hiche thalchang chu ana kisutlih sah tan ahi. Hitia tehsepu athi jouva hin Kenzo in gal a pat na ahin vet le tehsepu lhagao chun Emma chu aluppi dan in ahin mu tan ahi. Ahinlah phat chomkhat jouva chun Emma teni umna kong chu Kenzo umna kong kom langa chun ana lhung tan. Emma jong ahung khang in, hiche jouva hin Emma le Kenzo chu hinkho lhungkeja kipah le thanom tah a kicheng dingin ana che lhon tan. Ahinlah anung lhon chu hiche kong lentah khat chun ahin jui peh in, phat chomkhat jouva hin hiche kong chu ol ol in twi noi langa akile lhan. Hitia hin film jong ana kichai jin, explain jong ahung kichai tan ahi. Hiche film a imudoh thei u khat chu ahile, ngailutnan jolel aneipoi ti hi ahi pen in ahi. Loite ho, movie explain adang ihin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.